tamircisi. Babamı tamir işleri yaparken izlemeyi çok seviyorum. Babacığım, ben de sana yardım edebilir miyim? Bu iş biraz zor kızım. Kullandığım aletler çok büyük. Dolapları tamir ettiğim zaman olur ama. Peki babacığım. Hadi gel Tospik, biz gidelim. Bunlarla neyi tamir etsem acaba? Bakalım salıncağım yeterince sağlam mı? Salıncağım çok iyi sallanıyor. Salıncağım sağlam. Başka bir şey bulmalıyım. Bulutlar. Bulutlar bozulmuş. Tamir edilmesi gerekiyor. Merak etmeyin bulutlar. Sizi yeniden bir araya getireceğim. Önce bu bulutu biraz bu tarafa itmeliyim. Şimdi ikisini birbirine yaklaştıracağım. Benim bir tabureye ihtiyacım var. İşte geldim. Bu iş biraz zormuş. Ben bir bulut tamircisiyim. İşim gücüm budur benim. Gökyüzüne uzanır bulutları tamir ederim. Tospik de en iyi yardımcımdır benim. Kolay iş mi sandınız? Tamir etmek bir şeyi eski haline getirmek, kırılan her şeyi. Ben bir bulut tamircisiyim. İşim gücüm budur benim. Gökyüzüne uzanır bulutları tamir ederim. Tospik de en iyi yardımcımdır benim. Nilo'ya, ne yapıyorsun böyle? Bulutları tamir ediyorum Mete. Yardıma ihtiyacın var mı peki? Ben hallederim Mete. Teşekkür ederim. Nilo'ya, tamir edilecek o kadar çok şey var ki. Ama sen bulutlarla uğraşıyorsun. Evet Mete, çünkü ben bir bulut tamircisiyim. Hem başka tamir edilecek ne varmış ki? Bisikletimin tekeri. Bak, somunu biraz gevşemiş. İşte bu tam bana göre bir iş. Ben şimdi hallederim. Ama önce bir anahtar almam lazım. Baba! Baba, tamir edilecek bir şey buldum. Öyle mi? Neymiş? Mete'nin bisikleti. Küçük tekerinin somunu gevşemiş. Bana bir anahtar lazım baba. Ben tamir edebilirim. Ben de geleyim. Belki yardıma ihtiyacın olur. İşte baba bak. Burası gevşemiş. Tamir edebilecek misin Nilo'ya? Tabii edeceğim Mete. Ben koskoca bulut tamircisiyim. Anahtarı tüm somunu içine alacak şekilde tut kızım. Böyle mi baba? Evet. Şimdi çevir. Oluyor Nilo'ya. Somunu sıkıyorsun. Bu kadar sıkabiliyorum baba. Gerisini ben hallederim kızım. Zaten yeterince sıkmışsın. Aferin sana. Teşekkür ederim Nilo'ya. Sen gerçekten çok iyi bir tamirciymişsin. Bulut tamircisi. Evet. Bir bulut tamircisi. Ben bir bulut tamircisiyim. İşim gücüm budur benim. Gökyüzüne uzanır bulutları
olan her şeyi. Ben bir bulut tamircisiyim. İşim gücüm budur benim. Gökyüzüne uzanır bulutları tamir ederim. Tozbik'te en